He, he. Leiset chung hi hoitah a gel gel le fasting prayer ho tabang ahilou ahile taokhom gambih taona man ti ho hi kimanchah kalval le nom um hih ve sopite ho. Iti na gel uva. Amo monga min Bible in jong nitin chonset nitin taonan angaidam e ti ma banga chu na. Jeh chu kakho kaveng ho hi chonse thei behseh uvin. Tuni nikho hi chonset nau ho themkhat beh ngaidam thei hile tia hi taona manga kahin vanpui doh ahin. Adih deh langa toupa khu. Chi paking khu. Chonse dih sa dei. Pumcha chonse. Ama thanopna lam tah khat nabol kit. Hibang a na. Akichonse bang a. Hung hi lang chiang kamu kit lou. Ahoi se le sum nin pi long nyal da kai sum chu. Khosa kanei. Andi hon. Sum in pi ding na. Kho le chi bei mang kei di hi. Apan kila kit te, vat ma tha ding in. Chi jam ten. Henge le, ipi le, adihsatna Khelnoi subdivision ho hi, lhagao lamin ivaicha tauvin hijeh chu, nangho ding gelkhohna jal a hi, lhagao lamin navaicha tauvin hijeh chu, nangho ding gelkhohna jal a hi, chonse hat lou le sam kijang le, Sehao a, Heopa Lim toh, kei lamkaina hi, nachonse lou, ngaidam a umna thei dinga, taona kahin geldoh uve ti chu kahin phondoh e. ABC Gambih number 13. Chulai khomun hi Tujang Baptist Church kitin, tuni hi fasting prayer a kache jing lai tau ahin. KBC Gambih number 13 hi, Khengjoi subdivision sunga hi um ahin, hijeh chun ipi le chanchin ho, ipi ho, nahet nom diu tahsan aumin. Ipi le Upa Lim, tuni hi ipi le, samat ngamat ti ho dalha tari tin na. Ipi le lhagao lam, lhagao mi kisoh tari tin na chang khat. Ipi le mong mong a hi, ikhat, Khengjoi subdivision a KBC Gambih number 13 a hi na. Kho ijat mong mong hi kiloikhom u ham? 13, Gambih number 13 hi ja na. Akho jong chu 13 hi ki. Kho hi 13 bou na. Kho hi 13 hi ja. Achuti le mi hi ijat mong mong kilhing de nang hisap dan le. Hisap a hi, 1000 ho beh beh ve member. Oh le. Ange chuti le tunia ipi jeh a cha kikhom u ham, ipi ti ham ti themkhat beh nan sei chihna pha lou ham? Tuna hi le, ipi jong le, taokhom program na. Nampi ho, nampi a dinga hi taokhom program ahin. Adeh in tulai tah hi gal jong hi nei uvin na. Achea hi ipi jong le, taokhom nei hi nei u te. Ipi jong le nampi damna thei ding ti hi, gelkhohna jal a tu chunga hi Gambih lamkai ho ahin gelkhoh uva. Chi emergency ang kibol ahi. Oh, le. Emergency a taokhom nan chu na. Emergency a taokhom tai lou va chu mu. Mi u siang hi ve lai le na. Keiman ahat mo pen kei ta man kati le. Mi u si kei sang ahat mo ngen mi ta. Ati ahi, boi a boi ta chu leiset chu. Hijeh chun lhagao lama themkhat beh halthahna kinei thei le, jong le tia na. Hung kigong hi te. Ma eini chi thei ai le, midang hon i bol ham na. Achu ba chu. Ai he, Bible in sei kha khu ka gel gel le na. Min amasa nu kha ding, anu kha masa de ti khat hi. Lhung itam kati khat na um ji chu. Keini hi le. Eini mama min la lo class a kipui a. Taona man ding kiti po po le first ai chi chi kom na. Ai ta kipan na hi keini hi judon kehen bu chu. Ai vanga, tua hi amasa nu kha ding, anu kha masa de ti. Keini ma jouse. Ka le lha na tua hi mi jouse, adang ho hi na. Keini noi a hi ta chu. Lhagao lama jong tu le tua hi bep chu thei pen kehen chu. Joi. Jom khat ta Bible ho lungdong a mai a le na. Keini koma hi, PPL le nan sei ba nan kidoh thei u chu. Kei chun la tua na masa ni a jo le nu kha ding le ram. Ei la. Ele, ele, ele tu chu mai na. Evangelist a hi, evangelist a hi ba ding ka tian le tham khat na. Ka ngap lal jep han nin. Ta hi min pastor de ngai jo bol jing a, kei di di ka nop lo chu. He. Ele, i khat, ai pi le no min. Mipi ho koma hi na. Gambih mipi ho koma hi, ipi sei nom mai na vai le message ipi na seipi nom am. Adon mo nau hi na, mi mo nau hi nang kitilkhou na ding hi la piam khat in seipi o. He, he, he. Gambih mite ho jong hi pum sona ka sun le lo. Mo hi a ka le na. Mun choma lut de kisau le. Ka lho lho na thi pei ding kei ta ke. Ya chu ta kipat na mun chom chom na gel ta lo ding na. Bon cha ba. Pathen hi khat le le hi ya na. Ya chu, hei la langa um jong na chun Pathen hi na tahsan lou vai le ka na lou di ya chu. Ai ti ya chu. Ai ti ya chu ai pi ya le kei le Daniel nu hi na jui ding o. KBC hi hong thei thei um ding na. KBC te te ang chu ka ti lou chu na. Pathen tahsan pu mo, Pathen hoitai tahsan pu ti kum ta ka. Pathen na tahsan pu vai le na. No ho ding a chu. Lolhinna ta. Okay. Chu ahin, ya chu gambih mipi te ho jouse jong tuna kipat na pon tho ta, Pathen i ho ding u na. Yam khat ta la lang, vachoi la sa nu, la lang hen nang pi jong le keini koma hi. Keini hi nin ko thei u ye, ti to hin kan sei nom e ye. Ole. Tuna kikhom doh cheng si hi. Ka gel gel le sia ho ho. Ka pan mun, ka pan mun ka hei pa. Gambih a ipi pan mun na tu ma. Tuna hi na. Tuna hi mun khat speaker toh na. Aban le, vachoi lai ang. Ka chan e tuna. Vachoi lang ka chan e. Tuna hi ama hi. Cho ya te prize kipe. Hin pi ma, handshake bol, handshake bol lo. Tuna hi ei pi le. YouTube kan bol ni hi na hi, gambih hon jong na. Pam le jing ya. Ya hai. Ja le. Khat to nai ko zai no la ma. Chu chu ngan na di me ka. Phat nai sai hi. Henge anom e hilai hi, Tujang vangkho hi in. Anom anom hi. An to vin. He Kim phone ana kikap vo. Chi Tujang haosapu ka gangpa hi. He gangpi seinom na nei am, nom na sa hinam? Kiphalam ngai hi, ajao dan ni kigel to. He gang mong mong ana, i gangpau hi, thunop lai a chu, eiho chilanga Tolbung constituency tai gang. Tolbung constituency a MDC le hi na. Koima ka mu ha le, um lou. As, good morning, good morning. Chi kham bro, haosapu. Morning, ne. Okay. As, gollhang, gollhang. Ai he. Mo tha. Tuni ka gel gel le, lhagao mi be be kisuto ve. Hiti chu. Ata ta na. Tulai ta na to, halai ta ya na. He. Tulai ta, tulai. Phat hin da la thei kiti chu na. Ei thu tu lo chu. Anom e, he gang, na, kho hi nom lheh jeng in na. Ai ti le na, hung dam sese lin nang. Kho hi nom tan chi sanga hoi jo pha jo hin sem doh na gang. Ole, ole. Khengjoi lhang i kivaipoh nau hi na. I khantou machal na ding uvin thu themkhat ben seipeh tang nangin. Lampi khu hoi po po kei dei na. Lampi khu ti hoi sa ram ti hi, lampi kisem hoi le. Ole. Khantou le siang lut tan te ti kei gel le hi. Ole, ole. Lampi a hoi a le, khantou lam pu lut jeng a hin na. Abana, mipi a kilungset a kingailut a, i kitosot to jong le chu, ana. Chang chu thil phatah, khantou lam cha na su le hi. Kilungtoh tan machal jing u te na le gang. Kilungtoh tan machal jing u te ve. Ole. Seinom nem sir. Sir pa. Piang seinom ang ka nei hi. Tu chu. Sir pa na hi ka gel gel na lhagao mi kei bu ve cho la ka mu pi. Lhagao mi kei bu le. Lolhing lheh le kilom e. Kilom a kilom e ho. Keiho kho jong mi 20 lang ho ka hung doh uvin na. Oh, phai, phai. Chu. Lolhing dingin kinem um e, tu chu. Enge ipi le, keiho Khengjoi subdivision hi, kholom chacha ka hi jing vang ka kilungtoh uvin, ka kingailu uvin na. Hijeh a chu, keiho tobang kingailu uvin nang kilungtoh uvin ti chu i ga seidoh u hin tin. Hilai hi Tujang vangkho hi in. Akho hi khokung lui khat ahi tan. In jong hi tam lheh jeng in hinla phat masanga chu chi sanga hi tamjo ahi in. Tua hi, gal le tol jong hile, ipi pi jong hile, mi vang hi khosunga um hi tam be tapon na. Hilai khu dukan ahi in, chilanga building khu, haosapu in jo a, hegang in chu ahi in, ama chilai football ground ahi kit in, akho hi anom e. Kei tuni hi taona manga kache hin na. Anom lheh jeng e, sat dan dan chu chapa. Jani kol lang tuni taona mang. Ei pi la nom seng seng e. Coming, coming. Ju la vet thei thei vet kit diu he. Bye bye. Taokhom kipan ding tai. Houbung la 97, Neikou Agin Kajai. Nupi khat kan mu e. Ama hi high school lai a kana sem sem a tua hi nupi ti. Ka sem hoi mong mong e. Nulun Boichong. Lailui-phai langa kona ve nam va hi la, ama hi Lailui-phai a ana um ji hin. Tu le tua hi keiho ding pi lang ho hi, ka mel hoi tho dan e, nungah hoi hoi ho si ka kilhoh lut dan ho em dan hi. I va kisei ram tua hi. Nom le da le, jale a ka kon sah ji, ka le mang ka se sah ji, a ka le bon ka pe ji. Numei ho. Chilai nang ji nei vai le ama tabang a hi na um diu hi. Na kipa na mo mo nga chilang nom na sa na ma. Chikal, chilang kal a nom di ka he he. Nom sa hi ang la chun upai nei te lo kon pi nangin. Nom ka sa mo ma. Hei, kichai ro ro le phare. Tuni hi, nampi a dinga taona ka man u hin. Taona itin kichai nai lo ra hin. Chule office staff ho jong ngai kit, chowkidar, peon kiti ho staff ho jong ngai kit. Jouse dinga hi, regional office dingin jong taona dia ko ti. Kikhopna jouse hi, Pu Lunga toh jong imai lolhinna khat e ti chu ga seidoh hin tin. Tujang nungah ho jong pon tho lheh uvin, amaho loi hin, nampi a dinga taona mang ho dinga, tua hi tao fasting kichai tan na. Tua hi pung, jan, nilhah pung 2 makhai ti. Ikhat jingkah pung 9 pana ka tao pan u chu tua hi, pung 2 chan ka tao uve. Ipi le refreshment an neh diu hin tin. Hey. Chi ni bo noi cha hin. Mi kikhom doh hi gom gom a, 135 ho tabang ka kikhom doh ve. Thingnan tam ka sei dan hi. Oi, chi mani thei. Ipi ne thei om ne ve kit o te. Ka video kap man um mai o ka hi. Chu hi, tujang nungah hon, jana na ka no hin na. Them thei mo mo ve, gol ho koi tabang, tujang nungah ho toh na kichen vai le, chu hi jingkah breakfast ana ne jing diu ve. A hoi thei mama vin, ne thei sim mo jong tui le kilom nai. Ipi le tuni kimanchahna hi chomcha mai vet diu hin tin. Chule kei ka hin. Tuni hi na. Tuni hi, Among mong a ei sile pha lhagao mi kija hi. Lhagao vai chu ho kan pui hoi a na. Na ho ta ho tilkhou ding ang kai. Lhagao vai chu ho e mai. Hijeh chu tuna pat na hi kan thah sem doh ai te. Ei ti le totna jeng chu totna hin nom in, i ga tot le nom in ti thu hin, gel serious behseh pou te, loi te ho. Tujang Baptist Church, KBC, number 13. Ka in chu taona in kiti ding ahi, microphone jong ni um in. Tua hung pot diu ahi ti. Taona man chu kichai tan. Mipi te hon gilkel dangchah gam dan ahi ta. Nge. Chulai kibol bo chulai a veranda hin. Amalang kibol bo amalang a. Thamkhat, thamkhat hung ma hung hi ume. Aphate, aphate, aphate. Oi, kigol no vin, kigol no vin. Nom nasa nam? Tua hi, chadon phat ding tai, iti le. Hello, hello. Ei pi le chai kichai ding tai, dam sesel tauvo. Ngailut umtah. Gambih sunga hung kalson taokhomna program a hung jao ho. Tujang vang khona veu va mu kha lai no. Dama isei thei jeh uvin, Pathen ithangvah uvin chule. Refreshment neh jing lai tah ahi tua hi. Ka don nom he, bu si ka ve. Ka chang na he. Hotel boy ho. Hotel boy ho. Nan kihan a ke. Kuti ham. Na kama don.